Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит уонна биэрии саха телевидениетыгар саҕаланар хас биирдии көрөөччүбүтүн уруйдуубут айхаллыыбыт бу үтүө астык киэһэ үүммүтүнэн. Бэһэлэй бээтинсэ күһүҥҥү киэһэтигэр үөрүү-көтүү үктэллээх биһиги уонна биэриини саҕалыыбыт. Уонна бу биэрии ыытааччыта Зоя билигин астык сынньалаҥҥа айаҥҥа сылдьарынан сибээстээн бүгүҥҥү биэриини биһиккэн дьулустуун ыытыахпыт. Миэхэ көмөлөһүөҕэ Сардана. Көмөлөһөөччү Сардана. Оттон ыытааччы биһиги оттон биир хаамай тутаах үлэһиппит. Бүгүн былаана биһиги мэлдьи биэриэбитигэр оонньуунньутабыт, көрөөччүлэрбитигэр онон күүтэн кэтэһэн олорор буолтааххыт. Бүгүн былаана викторина буолбатах, ол оннугар конкурс. Эп эһигини сэргэхситэр бу бары түмүллэр түмүллэргит туһугар маннык сүрдээх судургу хорудах. Дьиэлээхтэргитин кытта эһиги Карскаҕа түһүөхтээххит, сэлэпсэҕитин ылаҕат сытыары тутаарын уонна селфилыгыт күөх экран фонугар телефоҥҥутун дии. Бары бу дьиэ кэргэнинэн эһиги биэригитин көрө олоробут диэн. Ол онно ыккыт, куоскаҕыт, дьиэ кыыла бары киириэхтэрин сөп. Хэп онно наһаа үчүгдүк элбэх мичээрдээбит киһи баар буолуохтаах, үөрбүт-көппүт харахтары көрүөхпүтүн баҕарабыт. Онно элбэх баайы киһи ол баар буоллаҕына кинилэр кыайыылаах буолуохтара. Аны бириспит, наһаа үчүгэй биристээхпит. Наһаа үчүгэй. Наста диэн компанияттан биһиги эһиэхэ сүрдэ үчүгэй набор бэлэхтиэхпит. Билигин оттон киһи олох хайы диэбин киинэ көрө-көрө аһыы-ыытыан баҕарар. Баһаалыста, пельмень диэбиккитин пельмень, бырпах диэбиккитин бырпах барытын. Аны бырпахтара боростой буолбатах. Еген раз амтаннаах оттон, фрукта, араас дьүһүннээх тэн ханныгы сөбүлүүгүнэр Мин классика жанра. Били туохтаах эрэ буолуон наада чоон олох Дьэ бу күрэххэ кыайбыт киһи бу өрөбүллэргэ тугастыыбын диэн вопрос кинилэргэ суох буолуохтаах. Бу манна көрөҕүт, QR-коду көрөҕүт, онно хуртарыаххытын сөп, көрүөххүтүн сөп, туох баар эбитий диэҥит уонна чэ кытаатын бир дьиэ кэргэҥҥитин барытын мунньун уонна хаацкаҕа түһүн. Хөп, онтон кинилэр буллаҕына кыайдаххытына Дьокуускай куорат иһинэн дьиэҕитигэр дылы, ааҥҥытыгар дылы илдьэн биэрэллэр. Уонна улууска кухнан сакаастааччыларга эмиэ сакаас оҥороннор ыытыахтарын сөп. Онон дьаннаста полуфабрикаттан ким бүгүн биһиэхэ ыларый бириһи. Өссө төгүл хордохпутун хатылыыбыт. Төлөпүөммүтүн маннык ылабыт. Холобура биһи Харданалыын күөх экраммыт бу турар. Барыларын ыҥырабыт. Маннык селфи. Куосканы ыл диибин сап. Уонна булааны маннык хар селфилыыбыт. Үөрэбит. Харска түһэр диибит. Уонна биһиэхэ баалыста ыытабыт. Нүөмэри көрөҕөт, QR-коду көрөҕөт. Ханна баҕар. Ол кэнтэн Хаамайтан биһи маннык анал хамыһыйа көрүөҕэ барытын, онутан бириис эһиэхэ тиксиэҕэ. Кытаатын кытарчы көрүн, барыгытыгар эрэнэбит. Сыаналаах бириис, онон киирсиэххэ наада, тибигириэххэ наада. Туһалаах ыалгытын эмиэ ыҥырын. Арта түһүн. Дьэ, ото билигин билигин биһиги сюжет астолун сюжет көрөбүт. Куйаар ситимигэр куобахтар уонна черепахалар үҥкүүлэрэ аан дойдуну сөхтөрдө. Аныгы кэм сиэринэн билиҥҥи оҕолор үҥкүүлүүллэрин олус сөбүлүүллэр. Онуоха кытай оҕолорун дьикти үҥкүүтэ көрбүт эрэ киһини барытын соһуппут буолуохтаах. Устууга көрдөххө, оҕолор куобах уонна черепаха таҥаһын кэтэн, сыанаҕа киһи өйүгэр баппат хамсаныылары оҥороллор. Бу видео куйаар ситимигэ балаҕан ыйын ортотугар тарҕаммыта уонна Пекин куоракка булбута биллибитэ. Үҥкүүгэ уһуйуллар сирдэрин аата Менги диэн, салайааччылара Цао диэн хореография учуутала. Когда я выбрал эту тему, я не планировал поставить танец гонок зайцев и черепах. Во время наших занятий и тренировок с детьми мы увидели этот потенциал и тенденцию. Они не боялись трудностей и усталости. Также была хорошая поддержка родителей. Поэтому дети смогли выдержать такие большие нагрузки. Я думаю, это потрясающе. Комментарийдарга дьоннор кыра артыыстар биир тэҥҥэ хамсаналларын маннык курдук сыаналаабыттар. Хореографтарыттан куттанабын, ол эрээри кини бу оҕолорунан киэн туттар дии саныыбын. Кэтээҥ эрэ, бу оҕолор дуо? Биир тэҥҥэ хамсаныы туһунан үгүстүк истэҕит дуо? Кинилэр айбыттар. Бу үҥкүүгэ дьон улаханнык умсугуйбута, көрбөккө сылдьар кыахпыт суох диэн билиммитэ уонна социальнай ситим далайыгар тыһыынчанан киһи хатылыы сатаабыта. Табыллан испэтиттэн мунчааран сорохтор дьиҥнээҕин саарбахтаабыттара. Бу үҥкүү оҥоһуу өйгө майгынныыр диэн тоҕо ким дэппэтий диэн биир комментарийга ыйыппыттара. Бу үҥкүүнэн күлүүлээх устуулары эмиэ оҥорбуттара. Холобур, куобахтар ыстаҥалыыллара интроверт дьон дьиэлэригэр төннөн иһэллэригэр майгыннаабыт. Үгүстэр бу хамсаныылар олус күүстээхтэрин уонна фитнес оннугар туттуллуохтарын сөбүн бэлиэтээбиттэрэ. Онтон эһиги, күндү көрөөччүлэр, бүтүн сири аймаабыт устууну көрбүккүт дуо? Туох диэн санааҕа кэлбиккитий? Дьэ, наһаа үчүгэй ити курдук биһиги көрөн аастыбыт. Тренд диye. Аскалон наһаа үчүгэй сюжет оҥорбут олох. Аскалон үчүгэйдүү, тренд үчүгэйдүү. Аскалон бу. Барыта үчүгэйдии. Анытын биһиги эмиэ ардыгар дьүктээччибит. Сөп, хаарскалары биһиги тутан эрэбит биир саамай түргэн көрөөччүбүт ыытта, маладьыас. Уната биһиги маны эпиргэ холбура эһиги ыыппыкытын көрдөрүөхпүтүн сөп. Эбэтэр холбура ти телеграмҥа игит моһуоктуур эбэтэр хатаабатах буоллаххытына биһиги өйдүүбүт. Эһиэхэ нүөмэрдээхпит 894 279 сүрбэкки 612 нүөмэргэ эмиэ хаарскаларгытын күүтэбит. Уонна Настаа полуфабрикат эһиэхэ бэлэҕин тиэрдиэҕэ. Туох эмэ ыйытыылаах ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах Баҕа ханалаах буллаххытына, ыйытыылаах буллаххытына. Суруйуоххутун сөп. Аһаҕас эпиргэ Сүбэлээх буллаххытына. Хото ыйытыҥ. Ким спонсордыан баҕарар, ким тугар реклама кыттыан баҕарар, баҕар ким эрэ кэлэн Манна тугар уруттарыахытын баҕарар буолуо да, маҕаһыыҥҥа таатын иһин, ону барытын биһиги аһаҕаспыт, туох баар баннык Туох темалар? Мы открыты к предложениям. Аннык. Бардын көрүөхпүт, бардын үөрэтиэхпит, оннотон талан ылыахпыт, син биир. 18 плюс эрэ ылбаппытын миэхэтэ айар бөлөх этэр. Сөп, билигин былаана биһиги ау. Эн наһаа баай республикаҕа олоробун дьаһаныгын. Наһаа баай. Көрбөккүт да. Ди, биһи республикабыт хостонор баайынан эрэ баай буотах. Биһи республикабыт сүрүн баайа туох дьаһаныгыный? Дьоно. Дьоно уонна Кэрэ кыргыттарынан баай биһиги республикабыт аһаана элбэх бу туохтарга статьяларга, сонуннарга бэлиэтээн тураллар. Саха сирин региона хаамай бир маннык кырыһыабай кыргыттардаах регион диэн. Саамай кырыһыабай кыргыттардаах, хаамай кырыһыабай дьоннордоох, ону ааһан аһары диэн стильнейдэр, талааннаахтар, култуурабыт уопсайынан киһи ааҕан хиппэт. Онон бүгүн биһиги сүрдээх үчүгэй кыраһыбай дьону мустубут, ыҥырдыбыт. Ааспыт нэдиэлэҕэ сүрдээх улахан таһымнаах күрэх буолан ааспыта. Биһиги дойдубут хаамай кэрэ кыргыттарын биһиги бары көрбүппүт, бииргэ талбыттара. Биһиги Сахабыт сириттэн эмиэ наһаа нарын намчы кыыс баран кыттыбыта. Бүгүн көрсөбүт Валентина Михайлова! Валентина Михайлова, вице-мисс студенчества России 2025, топ-20 мисс Россия. Валентина эҕэрдэ! Наһаа кэрэҕин дии Валентина, күлүмнээн олох хараҕым хаатаарыгынна. Олус улахан ситиһиилэнэн кэлбиккинэн эҕэрдэ, бу бачча улахан күрэххэ маннык элбэх кэрэ кыргыттар быстары сүрбэ кыыс иһигэр киирдэҕин бу бэйэтэ номнуо кыайыы курдук булаа дии. Саха сириттэн эн оҕото ханаан көрүү бу улахан республикаттан бу улахан дойдуга Усна хайдах астай? Бастаан билиһиннэриэххэйиҥ. Элбэх киһи билбэтэ буолуо көрөөччүлэрбит. Биһиги быйылгы хаамай кырһыабай кыыспыт биһиги республикатын бу тиийэн көрдөрбүт. Мисс Россия. Мисс Россия кыттыбыт. Кимий? Кини хантан төрүттээҕий? Мин аатым Валя Михайлова, үрбэ саастаахпын. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэнэбин, үһүс курспун. Учуутал үөрэҕэр үөрэнэбин. Английский, китайский тыла. Онно бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин, онно куоракка улааппытым. Вот. Аа, үчүгэй халыах бараан дии Хайдах хаастай күрэҕин? Күрэҕим долгутуулаах этэ, конечно, долгутуулаах буолар, онно түмүөхтэрдээх этэ. Национальный этап, талант, благотворительный проект, ону барытыгар мин бэйэм ханаабар үчүгэйдик кытынным дии санаатым. Эдэр ханааҕар буолбатах, мин ханаабар эмиэ. Көрбүппүт ээ, бары олох ыалдьыыппыт, куоластаабыппыт, онотон биһитим сүлээхпитин көрдөрбүтэ дии бу күрэх олус ситиһиилээхтик. Голосование олох үчүгэйдик ааспыта, бастакы миэстэҕэ турбутум. Санаан көрдөххө, биоһун кыыстан мин куолаһым хаамай элбэх этэ. Хайдах барбыккыный кытта? Аан бастаан 2023 сыллаахха мен. Мисс студенчество, Мисс и мистер студенчество России кыттыбытым. Ол онно топ-6 или топ-5 кыргыттарга киирбитим. Онно маннык вице-мисс студенчество буолан кэлбитим. Онно коронам вице-мисс студенчество киэнэ. Ол онно жюрига дирекция Мисс Россия олорбута. Онно миэхэ кэлэннэр кастиҥҥа олох кэлиэхтээххин диэбиттэрэ. Онно кастиҥҥа бараммын Ата бу 25 сыллаахха тиийдэҕим дии. 24 сыллаахха мин Кытайга мен уйардан барбытым. Ол иһин хатаан кастиҥҥа тиийбэтэҕим. Ону һэн биир кэлиэхтээххин диэбиттэрэ миэхэ дирекция конкурса. Онно бу 25 сыллаахха дьэ уже тиийдэҕим бу. Оччолоох ыҥырыыны оттон тутан бараҥҥын тиийдэҕин дии. Отун хорохтор холобура хуох ин диэн хайыахтарын хөп булла диэн. Эн оттон холобура бу туруммуккар Маладьыас диэн этэбит, хаха эрин олох билэ атырдаҕан диэн. Хамай ыарахан түһүмэх ханнык этэй? Самай Мин хаамай долгуйбут түһүмэҕим диэн диэхпин сөп. Хаамай долгуйбут түһүмэҕим диэн национальный этап буолар. Тоҕо диэтэр именно бу сахалыы таҥаһа кэтэн тураммын мен сахам сирин көрдөрөбүн бо. Онно сахам сирин баайын дуолун, онно костюмум даҕаны отой айылҕа барытын маннык баайын көрдөрөр. Именно барыта айылҕа дьүһүнэн оҥоһуллубут. Например, саҕат маны илиитэ эйигин барыта балык, эйигин Үчүгэй баайдык сүбэ чэлгиэ миэхэ кэпсээбитэ. Маннык кэпсиигэ мантыка маннык тохта смысллаах буолар игин диэн үчүгэй баайдык. Ким тикпитэй? Сүбэ чэлгиэ бренд Хотой, Хотой бренд диэн. Бэйэм булбутум. Аха. Оттон сүбэлээбиттэрэ, маннык баар диэн эппиттэрэ, ону кэпсэтэн маннык миэхэ улахан көмөнү оҥорбута бренд Хотой. Онно биэрдэҕэ бу көстүүмүн. Элбэ биир күҥҥэ. Наһаа пиэтинэсти, холобура, эн бүтүн хака иһэрин үрдүн чиэһин көмүскүү бараҕын. Маннаттан бу холобура баран кыттааһынын кыттаҕын биллэн турар. Оттон хомунан итини барытын биле хайыаххын наада дии. Барытын Тиийиэххин на наада, высшем уровне буоларын бэлэмнэниэххин туһунан наада. организационной способности. Оттон хаамай Ким хаамай көмөлөстөй ол хайы? Хаамай улаханнык көмөлөспүтэ иэн аймахтарым көмөлөспүттэрэ. Хаамантан а так именно көтөрбүн, олорорбун, иин барта дирекция Мисс Россия төлүүрэ. Миигиттэн наада иэн бэйэм наадымылла бэйэм таҥаһым, бэйэм именно тугу туттарбынан. Ону оннукка даҕаны улахан көмөнү миэхэ аймахтарым оҥорбуттара. Өйөбүл буоллахтара дии. Өйөбүл Ото буолбуттара. кимниин көппүккүнүй Москваҕа? Москваҕа? Москваҕа миэхэ билиэти атылаһан биэрбиттэрэ дирекция конкурса бэйэлэрэ. Хөп. Угуйук. Күндү көрөөччүлэр көрсөхпүт. Алгыахпыт, Валентина кытта Ыйытыы элбэх. Махтанабыт биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар эпиргэ уонна биири сүрдээх элбэх хаартыскалары биһиги тутабыт. Онно махтанабыт кытаатын билигин даҕаны ыытын харса суох. Биһиги нүөмэрбитигэр 894 279 62 эбэтэр телеграм ханаалбытыгар комментарий диэҥҥэ оннутун биһиги Бу хаарыскалары көрдөрөбүт, көрүнэ наһаа үчүгдүк ыыталлар бу көрөөччүлэрбит. Дии, наһаа үчүгдүк ыыппыттар, оннооттон тугай диэн, били куттамакка, кыбыстыбакка бартын маннык ыыталларыгар туох диэн наһаа истиҥ көрөөччүлэрдээх. Ол үөрэрбитин умнубаппыт күн аҕатыбы. Көр бу куоскалаахтар ты. Аття, первая водная раскраска, раскраскалыылар жахаскаҕа түһэрбиттэр. Биир, икки, үс, түөрт. Бардыбыт. Маладьыастар. Маладьыастар. Кытаат, ой, наһаа куоскалаах дии. Ону били рекламаҕа баар курдук да. Аха, маладьыастар. Бу куоскаҥа атын киһи. Ой, бу тугу кролик хатар дии. Бара маған таҥастаахтар. Аха, хантан ыбыттар эбите болар. Начи хатскалары көрдүм. Аймахтарын бараларын ыҥырбыттар быһалаахтар. Гылылар дьоннорун эмиэ диэбик. Сөп. Дьэ, это биһиэхэ Валентина Михайлова бар, Мисс Россия кыттан кэлбитэ, онтон олох Нет слов. Кыыспыт чаҕылхай, аһара диэн кыраһыабай. Онтон маннык кинини тынаахты көрөр өссө үчүгэй. Чэ хайдах кыргыттар кыттар эбиттэрий? Саамай кыраһы, отон хаамай кыраһыба диэн биллэн турар, хаамай талааннаах кыргыттар. Мин миигин кытта чемпионки мира бааллар этэ, чемпионки России, олох кинилэри кытта сылдьаммын наһаа бэйэбэр үчүгэй этэ миэхэ. Доҕордостугут. Доҕордоһо мин бу кинилэри кытта бииргэ сылдьабын диэн олус үөрэр этим. Мин ол аата кинилэр курдук эмиэ үчүгэй баайбыппын диэн санаабытым. Наһаа үчүгэй мин этэбин һэ конкуренция баара да иһин биир холобура күрэх буллаҕа дии маннык тураҕа тунна бу платьетын иин ала кыр. Мин так конкуренция курдук ылына хатаабатаҕым. Үчүгэй баайда кэйлээх баайда кыдьыбыппыт. Кыргыттар сыһыннара хайдаҕый? Кыргыттар сыһыннара эмиэ үчүгэй баайда. Ким да онно маннык куһааны оҥорор иэн диэн оннук олох суох. Ото маннык баар да яха көрөнгөн холобура бу кини кыайан сөп индиэн хаддар баар да Оннук под конец конкурса бүтэһигэр хин маннык көрөҕүн бу кыыс бүтэһигэр дылы олох достойно харыттайан көстөр. Онно бу кыыс кыайан хөп диэн эмиэ баар. Тугу сөбүлээбэтэххиний? Сөбүлээтэҕим диэн суох. Барыта үчүгэй баай аһаа. Үчүгэй баай коллективка тиийэбин, үчүгэй баай преподавателлэр. Аһыырым диэн эмиэ үчүгэй баай этэ. Хаамай сөбүлээбитим ол. Значит, дьахалар миэстэлэспэт да булахан хэрбэ биир күнү быһа олох тох курдук булаали. Аха, корор курдук. Дьэ уонна бу мин көрөн ханаабар көрөн олорор эр бэртэрэ уолаттар хадара интиһэрги көрбүт буолуохтаахтар уонна иһин биир ыйыттар булахпыт. Сүрэҕин аңа тугун хаддаҕай. Таптыр киһилээххин да? Бар. Бар да. Хэп. Бачча экере кыз хайдах болуун дии, түркийте хоох Отон саха сахатынан кэрэ диэн этэллэр дии. Наһаа үчүгэй опциянан Туох диэн буоларый? Хо, маннык эбит, короче. Хо, хас биирдии киһи кэрэ, каждый человек красив по-своему. Оннук оннук гынан баран хем Эрээри, хо, хэп эрээри этэн биһиэм. Бу маннык күрэхтэргэ туора туохтар баар буоллар. Стандарттар. Уһуннаах булуктааххын, хас эрэ киилэлээх булуктааххын диэн Стандарты красоты уларыйа тураллар бытта. Дьэ хаһан эрэ холоро икки тыһыынчаларга олор маннык кырыһыбай кыс бааһынай буолуохтаах, уруктаҕаны били биһиктен кытта барар да кыргыттар гыннык баар буолааччылар, кыайар да кыргыттар гыннык баар буолааччылар. Аха, онон сибээстэн билигин биир сюжеты көрөн хардыхай. Көрөм. И давайте же вместе из Сапсаха сделаем трендом, чтобы это звучало гордо. Но если серьезно, я хочу поделиться со своими фаворитками. Я считаю, что певица Умсура выглядит просто сногсшибательной. А, можно вот играться с ее скулами, глазами, и она имеет просто потрясающую аутентичную внешность. Еще хочу отметить актрису из фильма «Спид Стар». Это первый фильм, который я посетила по приезду. Я просто смотрела на нее восхищенно весь фильм. Ее вот сияние внутреннее, женственность, а, так притягательно. И мое личное открытие – это Анечка Егорова. Она тоже поделилась а, со своим путем принятия себя и как она стала моделью. И мне кажется, ее фотографии несут какой-то просто нереальный культурный код. Атын эйиэхэ хайдах этэй кыраһартахына хайа баҕар кыска иһин биир баар диэбит эталон красоты мин кини курдук болохпун баҕарабын эбэтэр сэҥээрэ көрөҕүн ханнык эрэ актрисаны дуу ырыаһыты дуу эйиэхэ ким этэй Тас көрүнү наһаа көрбөт киһибин хэп. Самый главное иэн ис туругун хайдах буолара. Самый главное иэн эн хайдах дьоҥҥо сыһыаннаһарын ити хаамай сүрүн оруолу миэхэ ньуурата кыра сааспыттан быһа. Ону маннык киһи миэхэ көстөрө үчүгэй кыраһыабай диэн көстөр киһи диэн ол хайдах кини бэйэтин көрдөрөрө бэйэтин сыһыана ол уже миэхэ главная роль Күрэх бириэмэтигэр туох эмэ маннык күлүм күлүүлээх түгэннэр баар буолбуттара да эбэтэр форс-мажор иһин биир баар буолла улахан долгутуулаах кэмҥэ дьэрэ Өйдөөбөппүн буоллаҕа дии так барыта үчүгэй баайдык ааспыта диэн диэмитэ Ата хоскор кимни олорбуккунуй Хоспор мин Сочи кыһын кытта олорбутум. Бэйэм түөрт сыл ана паһалар буойу, аны соседкалар буоллахпыт типа сути кыратык. Вот, онна үчүгэй баайы кыыс, оны Ола кореец эбит, подругата тувинка эбит, оны эмиэ мин буллаҕына азиатка подругаланан буолан хааллаҕым бу. Аха. Онтон Валя Күлүүлээх түгэн туох баары диэбит карата Валя, онтон маннык тиһаныаххын хөп этиэххин хөп бу күрэх манна кыттыбытым бу сылга хаамай улахан баҕа санааларбыттан биирэ буолар диэххин хөптө. Самый самый улахан ситиһиим бу сылга буоллаҕа дии, Мисс Россия. Туох буолуоххун баҕараҕыный? Үөрэххин бүтэрдэххинэ. Ханна көрөбүт эйигин? Пока Улахан толкуй суох, но учууталлаан көрүөхпүн баҕарабын. Омук тылын учуутала. Омук тылын учуутала буолуохпун баҕарабын. Аһаа, үчүгэй Дьэ бу дьэ биһиги өссө биир сюжеты көрөн ааһабыт. Махтал, Валентина, наһаа үчүгэйгин, наһаа кэрэҕин бу курдук мэлдьи сырдыы сыдьаайа сырыт диэн этэбит. Таптыыбыт. Өссө биир сюжет, эһиэхэ Дьэ, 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 көрдүбүт дии. Билигин олох социальнай ситимнэргэ Reels диэн аһары диэн туох бары тутталлар, арааһы барытын усталлар. Оны бу видеоны көрбүт киһи хайдахан даҕаны хадыр үҥкүлүөн, олоруон, тугар гыныан баҕарбыт буолуохтаах. Көрсөбүт биһиги аныгыскы дьоруойбутун Александр Бердюков. Блогер! Блогер, үҥкүүһүт, олус диэн элбэх сурутааччылаах, олус диэн кырыһабай, олус диэн талааннаах уол кэллэ биһиэхэ. Здорово. Үҥкүүлүн күлү киирэ дии санаабытым. Аһары үҥкүүлээбит эти Музыкалары олар явно. Аа, музыкабыт суох буолан дии. Аха, кистай. Туох онун? Бу барыта үчүгэй үчүгэй төрөөбүт деревня үттэн хынньанан кэллим. Буһуйдум эти видео как раз таки онтон кэллэ. Инне хайдах оҥостоҕуный бу дэриэбинэҕэ хайаан даҕаны маннык тугу устуохтаахпын диэҥҥин олох сыал сорук да эбэтэр ыллын уһуллун. О, ото туох били хайдах испэр били вдохновение игне был били булар буллаҕа дии. Көрдөрдүн да арыйаҥҥын. А то эти на самом деле үлэлии жутум просто. Ону били наһаа бэйэм күрүдьүө соҕус буоламмын, ону маны били олохпуттан быһа тардыы курдук устарбын олус сөбүлүүбүн. Ону обязательно олохтугар серьезный диэн буолбакка, били быдан үҥкүүлээн, баҕар хатыр хатаабатыллаан. Маннык пала. Александр тиийэн баран хадары дойдутугар тиийэн баран тыаҕа хайдан хадыр арыллаах бу буолуохтаах наһаа чүтүгэр оҥоруон баҕар бу буолуохтаах. Ол иһин мин санаабар устубут. Анаан минээн устамын диэн буолбак. Эйин көрдөххүнэ хадары киһи бу саҕадан да көрдөххүнэ олох баһыттан атаҕар дылы куорат оҕотун курдук. Сен дэриэбинэҕэ инник тахаҥын хынньанаҕын үлэлиигин да. Оннук тианыылар. Били городской пижон деген деп курдук. Били на самом деле хаачатан хааннаах тылыматтан тыыннаах эрбэрдэ буллаҕым дии. Ону төрөөбүт дойдубун олус син убастыыбын. Бэйэм мен хаалсан дьон. Ламтыка деревнятыттан. Ону миэхэ туох курдук. Туох баар хынньалаҥтан самай-самай мин олох били перезарядка восполняющий гынар ирим эти Дэриэбинэн. Ата хас биирдии киһиэхэ ырыа баар дии дойдум салгына тыынна бит. Ити же ырыаҕа эмиэ видео устуудум. Арал ким да? Это А зря. А пока толкуйдуу дьонньут. Тугунан дьарыктанаҕыный бэйэ? Бэйэм да. Бес сыл предпринимателлаабытым. Бизнесмен. Аха. Ото. Маҕаһыыннаах этэ. Улаханнык. Эттикити бизнесмен не курдук. Бэйэм маҕаһыыннаах этим, таҥас маҕаһыына. Билигин атын хайысхаҕа бардым. Били үлэбэр холобура более творческое били направлениетын сөбүлээн дьарыгырар этим. Ол иһин били креативный директор билигин ол направлениеҕа үүнэ сайда сылдьабын. Фрилансер диye курдук та хайдарбатас более көҥүл хоҕустук да. Оннук оннук аха. Отон опсынан талаанах киһи туппута бартыгар табыллан иһэрде ехами оннук диэн көрөбүн холобура. Эн завод бөлөхүн күлүү сылдьыбытын. Ол иһин база. Онно Үчүгэй база, конечно, ол онтон. Нюгена Яковлевна Яковлев биһигини барыбытын түмэн, сайыннаран, улаатынаран, Андрей Егорович Ламут эмиэ тренербит бартын основной база кинилэр билбит бу камераҕа олорон холобура кыбыстыбакка ону маны устарга холобура ааһан иһэн диэ курдук бу камера диэбиккэ холобура камеранан көрөр камераҕа көстүбэт эйиэхэ туох суперсила баарый камера көстүбэт да камера көстүбэт Хо, бу камера көрөөччү көрбөт. Да? Суперсила диэн вообще туох баар хайысхаҕа главное быть собой. Оччоҕуна били бэҕэр маска кэппэтэххинэ любой камера иннигэр биир бэйэн били курдук көссөҕүн уонна как-то уже свободнее. Бар баарынан дьэ. Бар баарынан. Наһаа үчүгэй. Эн элбэх сири дойдуну кэрийэҕин. Үлэлииргин сөбүлүүгүн. Ама үчүгэй дойду ханныгый? Эн сылдьыбыккыттан. Мен мен сылдьыбыттан да. Отто бары да үчүгэйдэр. Ураты баайлар буллаҕа бэбэлэртэн. Биири эмэ өрө тут. Биири өрө өрө тутар дии курдук. Австралия буолуо. Австралия, Кытай эгин. Азия дойдулары. Мин саха сирэ диэн аабытым. Вопрос с подвохом буолан ыллайын да. Сөп. Дьэ бу курдук наһаа кырыһабай ыалдьыттардаахпыт биһиги куруук үөрэ-көтө хадара олоххо наһаа астыһаннаахтар дии. Осы чэпчэкитикте үктэнэн дии курдук биле далаан лааччы дии. Угуйук ол кэтте биһиги халгыахпыт өссө кэпсэтэрбит элбэх эһиги харскаҕытын ыытыҥ эбэтэр ыйытыылаах буоллаххытына ыалдьыттарбытыгар суруйуҥ биһиги ыйытыахпыт дии ону хоруйдуохтара. Саҥа дьыл, саҥа дьыл, хотору. Ди, чугаһаата ди, хадара түргэн баат келле онон бу маннык күһүн, кыһын маннык силбэһэр кэмигэр хадара настроение байбал, индия курдук хавалач. Күһүн да, а биле жыл уларыйар кэмигэр. Жыл уларыйар кэмигэр, кыһын саҕаланан эрдэҕинэ. Хаһан сайын кэлэрий. Намына лыр этэ биле хаһан сайын буоларый диэн. Ханнык жыл кэмин хөбүлүгүтүй? Мин саас сөбүлүүбүн. Саас төрөөбүтүм, онно саамай от-мас тиллэр кэмэйи. Игирелер гинда. Саас төрөөбүт. Хайын була диди. Ода игирелер хо. Мин балыкпын. Гым ыйым була. Э балыккын. Балыкпын аха. Чөй баайы. Игире жимкилен игирелер. Аха, мин игирелер. А так уруккута эбите олар четко сайын диэмите, ха? Эбетер бииремите тылымите ол эрэн былыргын биир өйдөбүлгэ хайабытын бэйэм типа толкуйдаатым сеп. Сезон айы холобура тугура толкуйдаатаххына барыта даҕаны үчүгэй буолар. Тугун жары кегин олиһин Бэйэҕин аралдьытыахтаахын Аха, олиһин особо мындык хандыра эйин курдук бити уларыйытыгар еген особо хаячым со. Аты быратын ханна бар итугунан жарктынар холбура эн урбани теппил ханна быратын? Убайым. Убайын. Убайын. Игирен аңара. Робин эн курдук. Игире мара атын аха игирелер булан баран Анук болар. Аха, аты кини тох кини ус инженер были тох горные машины. Онук более творческая обатах. Промышленность барда инженер де. Да, да, да. Атын бу убайым эйха хамай чугас догорум дигинде. Дем бу. Убайым оны эжиим олох самый-самый чугас холобура мен эжидэх убайым болбатахтара эбите олар химбир хантанары булсан химбир биле. Ханнары кырсык боланы талкыс боланы тәденде. Охсуһачыгыт? Александр Виктор тох хамай холбура эһиги олоххутун нахан тренер олохтоох олоххутун үс тылынан ойуулаан диэтэхпитинэ ханнык тыллары этиэххитэй түргэнник токуйдуут Күрүжүш иллең уонна Жолох. Жолох, жолох. Валентина. Валентина. Үс тылынан да? Үс тылынан хайдах характеристика? Үс тылынан. Хайдах ойуулуон те? А, үс үс тылынан хайдах ойуулуон Кере, Целеустремленность, развитие и он он чата он Онна ты красота. Красота. Ары хехаман тох берелер. Скромность буктага. Потому что басыка эппете аны. Ди. Билигин өстө биһиги биир сюжеты көрөбүт. Аһиэха кэлбикитигэр махтал, айар артыкытарыллан истин, наха шүдергит жоллоох болун. Күдүрбүкүтер махтал. Махтал. Бүтті да? Бүтен. Давай, Илюха, недолго. Гость Екатеринбурга. Тарасова. Дойдуги потом. Да. Че, он передумал? Я же заходил. Заходил же? Да, первый. Степан передумал. Я говорю, Степан передумал. Я видел. Сейчас, парилку. Хорошо. Жан, көрін астыбыт. Алтынньыга хөтөлүр сахалары көрдөбүтчү. Ол ти бэҕэ хөтөлүр дьалларты. Бүгүн кинилэр биһиги студия бутар келлер. Ол курдук Дыгын Дягилев, онно Игнат Чомчоев. Көрсөбүт. Көрсөбүт. Оттор келлилер. Олох. Хандаганы. Бэҕэ хөтөлөөбүт дьоннору көрүктөрө. Хо. Здорово. Хайа туруккут хайдагай томмотугут өлжүбатыгыт. О, шей? Көмеймін жарын. Мен А, ди көрөн баран тоннун ди. Бэятымны бай күн этеди. Илөккө хөптө. Илөккө хөп. Бани кенттен да бетер көндөрдү. А, бани кенттен ма. Бани кенттен. Куру кинни хөтөлүгүт. Чил хоуз, да? Спортсменнер не хөтөлүктөрүн хөп. Это восстановление было. Хөп. Отон Сын ки иммунитеті бөгөр оннуттан. Сынан бу ата бурстуду бу хардаха халаска ки тох Тымырын ханур. Тымырын хайыр була ди ханур. Тон тымныга киддахана кычыра чона именно молочная кислота ки Организмтан таххар уонна түргэни бастан искина. Отоҕуна эмоциональнай булади. Били соһуйуу организмҥар үөрүү хадара олох атын булади. Умсу этэ даданник. Хуох було диһаныгын хадара. Мин эмиэ хуох було. Та хадара тына. Ини мэне а хайыкка хөптө мэне ыллыбыт таана эбитер бэлэмниэххэ наада тура ритуал тутуһан ду хайаан ду. Тэн постоянно банникка сылдьаһаты ханаада буолуо. Ото уонна хайыҥаттан саҕалаан хөтөлү ханаада буолла. Иһиген ну караскыта хөтөлөөбүккү. Мин хайын өтөлүр тымныы. Өссө мана муустаах ууга киирдибит эрэ бырастыгынан. Ото ити көлгө курук хөтөлүгүт да? Ханна бар ити күл биһи барыпна Ага. Ити дом отдыха. Отугу да тиме угуйу. Что тиен няны кытын хэп. Эп оттон опсанан теллер дьодохтордоох киһи бу ханнык даҕаны күһүҥҥү кыһыҥҥы хандарааҕа киирбэт дииллэр дии. Эһигини буллаҕына биһиэхэ никтиэн кэпсээбиттэр олус элбэх доҕоттордоохтор онно хотору-хотору көрсөллөр, ас астаналлар, бииргэ атаараллар диэн кэпсээбиттэрэ ол кырдьык да. Үлэллэр да буохту. Курук көрдөхтөр. Көрсөллөр, көрсөн тугуналлар иди. Ата эр киһитэ хим биир ата табаарыстарын кытта көрсөн хынньаныахтаах, таһанаатын үллэстиэхтээх. Хас ата хас выходной аабатах булайы. Икки неделя бидде. Хороор хас неделя. Хороор неделя икките. Чөл олоҕу тутуһан, эти хүдэсит банникка састыгыт, да, мустаҕыт. Биир убайбыт наар мухар аһыкка дии. Казан бэлэм Бу тохулура Казанга буспут ас минньигэстүү, рестораҥҥа буспут ас минньигэстүү. Миэхэттэн иккиэннэрэ бу. Иккиэннэрэ. Иккиэннэрэ дии миэхэ миэ. Аты миэхэ хим биир киһи бэйэтэ ис дууһатын уран туран доҕотторугар астаабыт аха минньигэс буолар диэн. Игнат Боотуртаҕа тээн олох күрэххэ баран кэллин дии. Олох хака эмиэ барыта көрбүтэ истибитэ. Ханна Уонна төһө ситиһиилэннин? А то Владивостокка ежегодный ВФК кыттан кэллибит төрдүс сылын. Бастакы. Аха, онно бастыы миэстэ буолбут. Командная это быйыл. Икки буолан кыттыыппыт. Благовещенскай уолун кытары команда оҥорон. На профессионалларга бастыы миэстэ буолбут. Онно таһалгыы сразу неделя курдук бэлэмнэнэн Кытайга барбытым. Оттон эмиэ Владивосток уолун кытары икки буолан кыттыыппыт. Онно Кытайга сэттис миэстэ быйыл 39 хамаандаттан. Оннуттан 10 иһэр киирдибит финалга. Онно былырыын эмиэ бара сылдьыппыт. Быйыл бу иккиспитин кытынныбыт. Ол кытайдаргытын арай манна аҕаллахан оннук умсуктар этэ да. Биэһин градус буоллаҕына ол хаҥа дьылга ыалдьыттатын аран баран давай эрдэхпэйт. Эс кыттан Ким барыбылы это баара. Антон ата биһини кытары бу мин товарыһым кэлэ сылдьыбыта как раз бэһэ. Айаннаата Екатеринбургта. Хахарын тохтири. Тон олус сэргээтэ, барытын көрдөрдүбүт. Еще мерзлотаабытын көрдөрдүбүт. Рестораҥҥа хатыннардыбыт, сахалыы аһы барыбылаттыбыт. Бэйэбит ас астаан бару аһаттыбыт. Бэйэтэ эмиэ биһиэхэ эт буһарбыта бэһээгэ. Тон оннуттан эмиэ умсан көрдө. Тон Урал булла. Кинилэр Эмиэ тымныы булла кинилэргэ. Игнатов биһиги көрөөччүлэр көрөн билэр буолуохтаахтар кыах биэриигэ кыттыбыта, ыыппыта. Кыах онтон дыгын тугунан дьарыктанаҕыный? Мин да. Эмиэ кыахы кыттыбыта. Кыахы кыахы кыттыбытым. Отайын ыыппытым быта кыаҕы. Ытааччы болар диэн этэбит. Мин бэйэм блогердыыбын Борьба саха диэн каналлаахпын. Тустуу, хапсаҕай, өтүгэр кроссфит. Наар Игнартын постоянно сылдьабытта. Олох наар бирге күрэхтэһэҕит, бирге сылдьаҕыт. Күрэхтэһиилэргэ Спортсмен дьоннор оттон хайыр булахыт тяскытын көрүнэҕит эбэтэр хуохту Игнат. Уох по наар хайыллар бытта. Буһара буһалар. Барыламыз барда сыары дейін да. Антон хим бир профессиональный спортка көрүнэҕин. Антон хим бир межсезонье диэн бар. Это күрэх буолбат кэмигэр хим бир бу товарсын кытта тэҥҥэ айыгын. Оннуттан перед стартом хим бир те КБЖУ диэн белки, углеводы, жиры хим бир көрөбүн. Оннуттан кырдык ыйааһыным улахан буола түһэрэр буллахпына кырдык аччатан биэрэбин. Углеводтарбын, жирбын. Ата хайдах гынан эһи доҕордоспуккутуй, доҕордоһон саҕалаабыккытый? Зал, залга ылла. Спорт объединяет. Спорт объединяет. Эти бары көрсөр уолатта бары дьарыктанабыт. Кроссфит. Ачу иди. Сөп. Оттон маннык дьарыктаныан баҕарар дьоннор бааллар. Эрээри мин курдук панельтан барыаҕым дии миин табаһыным наарыҥырар бардыбыт дьарыктана. Эн дьарыктанаан айбыта залга. Ото табарсах буолан дьарыктанабын. Эп мин буллаана бардыбыт диэр аа барыаҕым. Чаасын, ча понедельникка. Ник баран иһэр, баран иһэр, баран иһэр, оннук барбыта 5 сыл буолла. Хайдах ыллым да барабын Игнат. Дыгын кэсээдэ, хайда кынам. Дыгын эн эмиэ кунда. Ата дыгын жар ба. Мен жарым ба. Атын өр баай дьарыктан били студеннаан бүтэн баран наар үлэлиир этим. Онтон өр баай наар постоянно сылдьан Ада физически мөлтөөппүн диэн дьарыктана наада Отон Биир күн үтүө күн утуйан тураммын баран дьарыктаммыт тохтолох. Хэп күндү көрөөчүлэрбит биһиги билин Мал рухпун хэпте. Үс күн кетен баран диэн. Угуй кэттен көрсүөхпүт күндү көрөөчүлэр. Ол кэтэ көрсүөхпүт. Өссө биһи кыйылааҕы быһаарыахпыт, хаарскаларгытын тутабыт, көрөбүт, махтанабыт. Билигин кыртык тохтуубут, ол кэттэн төннүөхпүт эпиргэ. Тохтобул. Уонна хаһан, уонна Сөп, дьэрэм биһиги төннөбүт эпиирбитигэр. Опсуонан саха сиригэр опсуон дьоҥҥо маннык диэн баар биһиги буллаҕына сайыҥҥа бэлэмнэнэн саас элбэх киһи залга баар буолар дьэ онтон сайын ааста билин күһүн кэллэ уонна хаҥа дьылбытыгар дьарбатах дьоннорурам дьарытаматах дьоннор дьанырыктанан икки сезон саҕаланар оннук дьоҥҥо тугу сүбэлиэххит Пляжка бэлэмнэнэллэр уонна саҥа дьыл темаҕа диэ. Платьеҕа батар туһугар, костюмҥа Дьарыктанан аҕайаҕа аһаан дигинна. Главное кэлин диэн. А, да, дигин. О, то ол биллер. Анын та хайдах үчү байтык эттен дии. Мотивациялаах наша итилете ханада. Дьарыктанар киһи иһин биир бэйэн уверенный буолагын, шүйдүк толкуйдуур буолагын, ыаллаах оруктаах киһи буолагын. Спордунан дьарыктанар киһи любой киһи биир ыаллаах оруктаах киһи ол киһи спордунан дьарыктанар. Эн бастаан бэйэҕиттэн ыалланнаххына хоруктаннаххына дьэ Атын спортсменнар бары үҥкүлүүр дьон буолаллар дии. Эттерин хааннара били сүдүр булахтара дии. Онон билигин үҥкүлүүгү туолаттар. Айка Үҥкүлээччигит да? Үҥкүлэ ба. Үҥкүлээтэ хараатта диин. Спордунан дьарыктанын диэхпин баарабын аттын. Кырата бэйэҕитигэр, здоровьеҕытыгар үчүгэй буоларын гына онно хайдах кэлэр диэн булла дыгын эппитин курдук. Главное, сразу бастытын бастык биирдэ тиийиэххэ наада. Онтон уже привычка курдук хаалан иһиэҕэ, оннотон хаамый киһи дьон куттанара кыбыстар диye. Ол иһин оттон бэҕэ тискитигэр токуйдаан онна дьон туһугар олорбокку була. Бэҕэ тускутугар онна. А дьон ылыныман, дьон туох тиһанырын наһар бэҕэ токуйдааман. Оннук ээ. Главное хаҕалаан онна хөбүлүөххэ тиһаным. Тойлахына бүгүн эйигин көрөллөр, хасын умна әллер. Оннук ээ. Оны у всех свои проблемы, аны яким да надибат. Сөбүлэһат ким утарар бары. Билигин биһиги ырыа истэбит. Айыллаан артыктара диэн өтө бары билэр, истэр, көрөр үрдээчүй айар дьон бар. Биһи бүгүн кинилэри ыҥырдыбыт уонна эһиэхэ ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ. Бу Робот үҥкүлүүбүт. Дьэ, билин Игнат үҥкүүлэрин көрүөхпүт уонна ким? Дыгын үҥкүүлэрин. Айтамыл уонна Мария Романова. Здорово. А, микрофоммут ханна барый? Так, инне олор. Икки тыларга А, бу маннык Көрөбүт алааспар үктэнэбин, Олуһун ахтыбыт да эбиппин. Салгынна чэптигэ үчүгэйин, Сарыалын кыламма сытыккайын. Саналын чэпчиппин бу түгэҥҥэ, Оҕоллу үөрэппин сиспиттэн. Сэттэҕи кэрэни таба көрөн, Ыллыахпын тойоппун баҕарабын. Киэханан. Мұны көрі. Николай Васильев Айтамыл. На чөйде. Аха, көр, потанцовкаларгын. Маннык потанцовканы халлаабытын да Пожалуйста. Олордубут. Тириттибит, үҥкүүлээтибит. Дьэ, эһи булаана олох бэйэҕит туспа айар киһиэҕит буолаары турар дии. Хатын хаты булан олорох палаах бу дики кэлэн миин берех. Эбэтэр мин турабын ду. Аха, айар киһиэҕит хаһан буоларый? Натан бастаан утаа маннык диэм дии. Хас биирдии түөлбэҕэ тэн нэһилиэккэ механикпар саха балаҕана баар буолуохтаах дии. Онон дьэ биһиги хирдэтэммит бу ый алтынньы уон аҕыс күнүгэр киэһэ алта чаастан Юрий Гагарин аатынан Сырдык Уораҕайга бу Айыллаан аартыктара диэн бөлөхтөөхпүт. Ол бөлөх буоллаҕына күн ийэлэргэ анааммыт дии. Күн ийэлэргэ анааммыт. Дьэ чүй байын түһүлгэни төрүттээри сылдьабыт. Онон дьэ биһиги көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин ол күн хайатыр даҕаны кэлээрин диэбит көрдөөбүт. Онно үчүгэй баайдык Виталий Чировтан дьэ алгыс ылыахпыт, уонна ону тэҥэ ыллыахпыт, туойуохпут, үҥкүүлүөхпүт. Бу бөлөххүтүгэр ким баарый? Хантан төрүттээх бөлөҕүй, хайдах үөскээбитэй? Дьэ, дьэ. Туох Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэр Айыллаан культура киинин коллектива буолабыт. Бары бирге үлэлиибит. Бары тэҥҥэ үлэлиибит. Үчүгэй баайдык. Клубтар кэлэҥкит манна Дьокуускай куоракка маннык концерт Тыл үлэһиттэрэ диэн. Тыалар тыаларбытын көрдөрөбүт. Маннык үлэлиэхтээх буллахтара дии. Ону туга маннык үчүгэй баайы хас биирдии бэйэбит туспа ааттаахпыт аны турар. Директорбыт Василий Валерьевич Плотников диэн кини сатабыл артык диэн эпте. Кини баттын дьаһайар, тутар хабар. Художественный руководитель, руководитель бар Татьяна Степанова диэн кини сүрүн артык диэн. Бу Мария Романова буллаҕына кини аламай артык диэн. Кини бэйэтэ үҥкүүнү салайар, хореограф буолар. Мин айар артык диэммин, режиссер. Виталий Ачиров буоллаҕына да хаамай алгыс Ачиров буолла кини бу биһигини түмэ таппыт. Ону ааһан суйар сотор артыктар бааллар, ол ата уборщицалар, күрүө хара хаха артыктар диэннэр бааллар. Ону бэбэх кыныгырагытта. Ото айар артык бэбит ник аттаахпыт ник. Онна өй били артыга бар библиотекабыт. Сахая Семеновна диэн. Барыбытын Виталий Черопатта. Дьэ, долгутуулаах баҕай түгэн буолар гына биһиэхэ манна. Билим булаан олох интэриэһинэй. Махтал күндү көрөөччүлэр наһаа элбэх наһаа үчүгэй хаартыскалары көрдүбүт. Бары наһаа да үчүгүйдүк бу күөх экранныгар мустан түспүккүт, элбэх хаартысканы Барыгытын көрдүгүт. көрдүбүт, эһи көрдөрдүбүт төһө кыах баарынан дии. Уонна кыайыылаахпытын дыдыдыдын барабанный дроп уонна ханна барый? Здравствуйте. Бу анал бириис, анал бириис, сүрүн бириис буолбатах. Уонна саамай кыайыылаахпыт бу баар. Кстати, бу биһиги биир дойдулаахтарбыт. Биһиги биир дойдулаахтарбыт. Хара нэһилиэгин олохтоохторо. Эһигини көрөөр кэлэн олорбуттар баҕалаа. Билэллэр этэ да, бүгүн көстөргүтүн. Бары аймахтар да бэтэр. Бары артыктар. Егоровтар диэн. Культура үлэһиттэрэ бу дьоннору маннык муста көрөллөр эбит. Маҥан таҥастаах, астаахтара үөлэхтэрэ бу коскаларын кытта дьикэбитэр. Наачай куттаахтар. Ыттартан улахан кос улахан коскалаахтар. Эп онон наһаан интэриэһинэй көрөөччү бар. Бэйэлэрэ сүрдээх актыыбынай бу дьиэ Бу балар кыайдылар хэп. Уонна өссө биир поощрительный бириис биһиги биэрэбит. Бу керек Хаста Уонна Спанч Бобтаах көрөөччүлээх эппит. Бары маладьыастаргыт, онутун бу биһиэхэ итинник... Киһи соҕура диэн онно маннык биһиэ кичиктэһэллэн элбэх оччонон чэй диэпин отойбу пулаганы хоҕотох киһи санаатын түһэрбэккэ иһин биир ыыппыт ти. Мээки игрушкатан. Онно кэхамыт. Ник болуққа надо. Кыйыга жулуру гут иһин эһи беребит. Сөп. Ата хи концертка бараҕат та Игнат. Подтанцовканан баралар. Взятка. Алгысылыппыт оннуттан. Ата хакылы ырыаны уонна истиэххэ наада диэханыбын билигин ити араас кэлии ырыһыттарга буолна киһи дьэр оннуттан бэйэбит дьоммутугар өйөөммүт тиийэн бары обязательно тиийэн сылдьыахха ханна Гагарин диэбит Юрий Гагарин аэропорт таһайар Мин тиийэн көрүөҕүм Сибилигин билетте ылдыйда. Все, билеттер хантан ылабытый? Билет диэбиккэ диэри. Саха концерт.ру сайтыгар, ону тэҥэ Моссыһырыга эмиэ бар. Ону барыта доступно. Бары бар буолаат. Ханнык ырыалары ыллыгытый, эһэбээҕит эти туспа ырыалардааххыт холбра сольный идея, уонна бөлөҕүнэн эмиэ. Бөлөҕүнэн сольналлыыбыт, уонна ону тэҥэн күһүттэрдээхпит. Оннуттан доҕотторбут эмиэ кэлэн кыттыахтара. Хурсунаналаах дьон эбикки топсайынан. Маннык балаҕан туттуом этэ дьон бу киин куоракка кэлэн концерт оҥорор дьон. Оннооҕор артыыстар даҕаны оннук мээнэ оҥорботторун. Концертибит. Сардана триумф. Триумф экраҥҥа билигин көрөбүт, хойутаабыт хартыскаларбытын улахан тербетер биһи көрөөччүлэрбит ыыта тураллар. Барыта хойутаан, хойутаатыбыт, хойутаатылар. Быйыл эрэ диэн да. Быйыл эрэ. Сөп, оччоҕуна биһи концерпит аныгы субуотаҕа буолар. Аныгы субуота. Быраттылар алыраллар. Сөп, Виталий Ачиров алгыһынан хаҕаланар. Түмүктүүр Игнат. Субуотаҕа эрэ диир. Инник диэтэххэ дьэ Мария, эн бэйэн ити үҥкүүһүттэрдээхпин диэтим да, эн үҥкүү тугу халайарган буллаа дии да. Аха, оннуттан туох үҥкүүлэрин көрүөхпүтүй? Мин хайтар наһаа көрүөхпүн баарым инти маннык үҥкүүнү уопсайынан. Игнат үҥкүүлэрин буолбатах, сахалыы үчүгэй үҥкүүнү. Сахалыы дьиэрэҥкэй. Наһаа үчүгэй дии. Мен хаҥастар үҥкүүнэн аатырбыт улус буоллахтара дии. Онон Хара нэһилигин олохтоохторо да? Баҕа санаа өттүнэн билэ баран хомуйан. Ду күүсэттэн күүйэт. Баҕа өттүнэн. Наһаа үчүгэй дии. Ол күн нэһилиэк барыта көһөн кэлэр буолуо, онтон төрүттээх дьоннор бары кэлэллэрэ Дьону түмэр ата хаамай туох буллаҕа дии. Туох этэй ыарахан дии. Барыларын хайыт эбии үлэлээхтэр. Эн биле холбура эфирдигин онно баран үҥкүүлүгүн. Өчүй. Өчүй Хайдай Николай биһи көрөөччүлэрбит арба билбит буолуохтаах. Билэллэр, үрдэлгэ кыттыбыккыт, үрдэлгэ кыттыбыккыт. Эн сулус. Кун сулус. Оннаттан уонна бириини ыыта сылдьыбытым. Экс-ведущий. Ахтаҕан да ыыта Ахтан, конечно, ахтан баҕа буллаа дии. Только били кэлии барыы ыараханата. Чан кини үлэтин быдьаал. Ата хоох, ити концертатыбыт тиэ, концертпыт сүрүн сыала балаҕан туттар. Ол балаҕан тугунары атын нэһилиэнньэҕэ буолар биллэр. Нэһилиэнньэҕэ балаҕан буолар. Сүрүн сыалбыт сорукпут онно хатар буллааны биһиги чаҕыстыбытын түмэммит онно истэнии да буоллун. Холобура били туох заахса да буоллун. Кыра да уруу киһэтин ыытык били. Ата билигин дьиэ хайдаҕый үчүгэй да? Үчүгэй? Үлэлиир дьиэҕит. Үлэлиир. Балаҕан хим баар буолуохтаах кэрти. Биһи кулууппут кыра. Кыра да? Ол иһин балаҕан наада. Улахан. Кэҥэтэн биэрэр. Бары баппаппыт. Аа, бары баппаккыт. Били биһиэхэ сыл аайы культураны спорт эстафетата бар дии. Онно дьэ, онно дьэ биир кулууппутугар киирэммит бары мустабыт, ырыалар, үҥкүүлэр, онно мэһэйдэтэбит буолгаратык. Ол иһин балаҕан эмиэ баара үчүгэй курдук холобура. Онно таххан. Вот ол иһин бэйэбит күүспүтүнэн дьэ олох кэнсиэртээрибит ол курдук оҥосто сылдьабыт. Ити кындык наһашдыга дьаһангыбын. Дьаһангыгын да. Хардана да биһи эрэнэбит. Отон оннук да бағаны буолуоҕа. Билим билимнини чааһа. Оннук. Николай бу уолтар хөтүлү дьалларын көрдөөн. Көрө. Элилик умсуон этэ да. Кадда эбите ол иҥиирим таппата умсан була. Инне ми доробе петтен надо була. Петтен надо була. Белем болуохха надо була. Отон дьоҥҥо эмиэ этиэххэ наада ник. Сразу ыстанымыахха наада хаатым. Оҕо сылдьан Кырылаан. Олох тымныыга күһүн киирэн хастар кусалаһа дьиибитим отта иһин билэбит. Ону мустаах ууга киирэн турдаахпын. Атын холобура бу балар биһини көрөн бараннар билин ыстаныахтара оннуттан алҕас Тү-тү-тү. Арааны буолун. Тү-тү-тү. Ата тымныы душтан хаҕалыахха наада бастаан. Олох олох кыраттан. Тымныы душ наһаа көмөлөһөр дииллэр дии Тёгин устарга. Атын таһырдьа тахсаннар оннук уугун кытталлар батта. Карга үктэнэр. Аса да тымныы уунан хуннаххана уже күнү быһа настроениялаах дьаҕан. Ол иһинэн настроениялаахына билин. Чиккес буола түһэр буолаан. Махтанабыт эһиэхэ. Наһаа сүйдүк аастын кэнсиэргит. Оннуттан биһиги хайыбытый алгыыбыт эһи алгыскытын эмиэ ылыахпыт эһигини тон хөтүнэн диибит Кыайыылаахтарбыт биһиги дьуустаатарбыт эриэн тиийэхтэрэ наһаа үчүгэй минньигэс баҕайытык бу өрөбүллэргэ харын көрсүөххэ диэри махтал бүттүбүт маладьыастар Уонна хаһан олорор.